Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвы ду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Хӏара хӏычӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Ахабар хӏыргахьатӏ «Абазашта дзыхьква» журнал йхпахауа номер шгӏацӏцӏыз. Ауи йазалхта йадагӏгалтӏ ари йызкьазу арадионатрагьи. Йара ажурнал апны йшгӏайуа апшта хӏрадионатрагьи «Абанпараква ртынха» хӏва йахьхӏцӏатӏ. Ауи ажурнал аредактор хъада Пӏаз Сергей апхъажвала йгӏаджвыквлитӏ. Абар ауи. «Абанпараква ртынха». «Абанпараква ртынха» хӏва хъата йызму ажурнал ахъвшара апны йгӏаншвалитӏ абаза шӏалахӏвара йауата уыжвгӏандзара йгӏацӏымцӏс азкӏкӏраква йырнымшвалс апхьагӏвчва хвитта йырнапӏыцӏамшвас алокӏква, турыхква, ахабарыжвква, ажважвква, кытчаква, ахъвмарщаква, ауасамца. Ауат Къарча-Черкес, Апсны, Трыквшта йанрагӏалу, йапшым акытква рпны йакӏвшаз аэкспедицияква йгӏартынхаз ашӏалахӏвара йауапӏ, ауаса ражвква йгӏаршӏыркӏгӏаз ахабарква йгӏарылхпӏ. Къарча-Черкес къральыгӏва университет апхьагӏвчва сквш щарда йазыркӏкӏыз, ауаса зджьарагьи йгӏанымшвалуата йгӏанхаз анапӏылагӏвыраква йрыуапӏ. Йалныс ауыпӏ ауат атурыхква йраргванта шӏалахӏвара швапхаквакӏ йгӏацӏцӏхьу азкӏкӏраква рпны шврынйарнысгьи. Атурыхква, ахабарыжвква рсюжетква аквшвазтӏхӏва йызлащаквгылу агӏаншараквала бзидздза йанаквымшвауа гӏаншитӏ. Ауат йрапшквугьи йара ахъвшара апны галарта рауитӏ, алокӏква, атурыхква йгӏарылашвитӏ щарда цӏуата архъвыхыгӏвчва ашвъа йанырцӏата йапшым архивква рпны йщтӏаз, уахьчӏва ауатыкв йгӏаталхыз рыуа бзидздзагьи. Ауат йрапшквугьи абызшва ашӏалахӏвара алкӏгӏараква зырхъвыхуа рыхъаз магӏны ду рымапӏ. Ауи гӏалцӏла ауат йрапшу агӏвыраквагьи йара ашвъа йшанырцӏабыргыз апшта адиалекткви ачважващакви ралкӏгӏараква рыхцӏараква шрыму апшбыргта ажурнал йгӏанхӏцӏахитӏ. Араъа датшагьи алкӏгӏаракӏ шванйуштӏ: атурыхква, ахабарква, ажважвква, акытчаква, ауасамца ащхъарауа кытква рпны акӏвызтын ашвъа йъанырцӏаз йшаъу апшбыргта хъвжва чважващала йа апсуа чважващала йгӏанхӏцӏалитӏ. Хӏдиалекткви хӏчважващакви рбайара хӏаргьи хӏбайарапӏ, ауат рыдз йгьауашым. Йапшым адиалектква рчважващала ашвъа йаныта йгӏащаквхауа абызшва алкӏгӏараква абызшвадырыгӏвчва рыхъазлагьи абызшва атурых гӏащаквыргылхра апынгьи уыс ду дырхъйитӏ. Уахьчӏва ари ахъвшара быжь локӏкӏ тахӏцӏитӏ, ауат рыуа йапхъахауа ахпа профессор Ломтатидзе Кетеван абашта айсра ду апхъала асквшква 1941, 1941 абаза кытква рпны хӏыбызшва аналырдыруаз ашвъа йанылцӏаз рыцӏа кӏьасата тӏапӏанта диалекти 1944-хуз асквш щхъарауа диалекти 1954-хуз асквш йырзынархата йгӏацӏылщтхыз архъвыхра нхара дуква, амонографияква йрылата йгӏацӏылщтхыз абаза шӏалахӏвара йгӏалхпӏ. Ауат йрыщтагӏайуа апщтурых Къарча-Черкес къральыгӏва пединститут астудентква Лагӏвычв Лилии Фатӏимати Дагвжвей Фатӏимати асквш 1971 агӏан Къвбина кыт апны ашвъа йанырцӏаз ашӏалахӏвара текстква йгӏарылхпӏ. Ауат ауи азаман агӏан пединститут йгӏацӏцӏуаз анапӏылагӏвыра журнал «Абазашта дзыхьква» йгӏаншвалхтӏ. Анапӏылагӏвыра журнал астудентква абаза кытква рпны йазыркӏкӏуаз ашӏалахӏварала, апхьагӏвчва йаларцӏуз ауысаквала, архъвыхра нхараквала йандыргӏалуан. Агӏацӏщтрипхьадза пщ-экземпляркӏ ракӏвын йанадзуз, ауаса йшаъазгьи йрыншвалыз агӏвыраква апхьагаква рпынгьи асаби журналква рпынгьи абызшви абаза шӏалахӏвари йырзынарху архъвыхраква, диссертацияква рпынгьи щардазджьара йгӏадрысабапхьатӏ. Ужвыгьи сабап щарда гӏаргуашызшва йазыгӏбан псайспамца ажурналгьи йгӏаквхӏцӏуштӏ. Пӏаз Сергей йапхъажва йшыс амщтахь арадио аззыргӏвчва швгватра азынгӏархитӏ, ари азын «Абазашта дзы»-103-хауа номер йгӏанарцӏаз датшагьи шӏалахӏваракӏ «Атажви алыгажви рпхӏа». Абар ауи ахьыз, швгӏаззыргӏвы йаргьи. Атажви алыгажви рпхӏа. Йаъан йбзазун лыгажвкӏи тажвкӏи. Алыгажви атажви акыт агӏвын апны нышв тдзыжвкӏ йгӏвнабзазун. Алыгажв дашӏамсуа мхӏачӏв йчпун, йтажвгьи сквшы 100-бжакӏ днайхьан. Атажв пагьи пхӏагьи дыгьлымамызтӏ. Атажв йцӏыхъвахуз дхӏащахатӏ, дхӏащамца бжьсквша днайтӏ. Алыгажв мхӏачӏв ащпарамкӏва уыс гьйымамызтӏ. Атажв йцӏыхъвахуз дхьан мкъвыбакӏ гӏалритӏ. Атажв швабыж лгвы йастӏ. Атажв амкъвыба гӏалахвын, джькӏа тарахапӏ, лхӏван акӏарышвта йхвынлыргылтӏ. Ларгьи лагӏвыжв налахвын хърыгӏвра дджвыквылтӏ. Ауаъа дгӏахъынхӏвыхынцӏкӏьара атажви алыгажви рныбжь апны йырблыз рыхъва шӏыхта, рыштхӏара цкьата, амца чкӏвын ацӏхъита атажв дгӏанйахтӏ. Атажви алыгажви йгьырзыджьащум. Атажв агвлачва рпны дырцӏгӏарныс дцатӏ, ауи акӏвызтӏхӏва дызларцӏгӏаз закӏгьи гьалырдыргӏум. Атажв дгӏайхтӏ, алыгажв дйайкьангьашитӏ, ауи акӏвызтӏхӏва йгьырзымдыртӏ. Атажв йатаркӏвах лагӏважвгьи налахвын хърыгӏвра датацахтӏ. Алыгажвгьи йтхӏвысаква найахвын йтдзыжв чкӏвын ашухъа днадцӏвалтӏ мхӏачӏв йчпауа. Йатаркӏвахгьи рквпӏи мачваква цкьата йгӏарынйахтӏ. Йгьырзыджьащум алыгажви атажви, ртдзычкӏвын йапаму гьырдырам. Йапаму дара гӏвыджь дышгӏарылцӏыз дгьырдырам, рымкъвыба шакӏву ргвы гьазгӏум. Ауаса атажв лымкъвыба лгвы азгӏвауа далагатӏ. Атажв мурадта йылчпатӏ амкъвыба чкӏвын лырхъвыхырныс. Щымтакӏ лагӏвыжвгьи налахвын дгӏаджвылцӏтӏ, лтдзыжв чкӏвын дгӏазкӏылпшитӏ лымкъвыбачкӏвын. Йцӏыхъвахуз ртдзыжв лащцарачкӏвын лрылашарауа, лымкъвыбачкӏвын пхӏвыспа пшдзакӏ чкӏвынкӏ дгӏатыцӏуа дылбатӏ, лхъабра ащаныкъва хьышта, ащаныкъвакӏгьи хьапщта, лгӏвыджьымсакв квайчӏвата, лгӏвдзамгӏва чкӏвынкӏ пхынцӏуазшва къапщдзата йтырасгӏауа йтачӏвапӏ. Лыбра ауыпӏ, лыщхъва йтасуа, лыпкъ чкӏвын бацацӏахвазшва йхӏагӏадзапӏ, йлышву лдари ахвтан ду лыщхъва йтасуа йылшвыпӏ, лчыльакӏас ду дцӏанакӏуа йылхъапӏ. Ауи збаз атажв агвыргъьа щамхъа дныкъвнагитӏ. Апхӏвыспачкӏвын амачваква ллырган лымкъвыба дшталхуаз, лан дъабан лкӏалта лкӏытӏ. Лпхӏа дгӏачважван: Саущтх, санызлакӏгьи бара сыбчӏвыпӏ, сан, лхӏван дгӏалыхӏватӏ. Атажв дгвыргъьан даулщтхтӏ ауи, ауыс зачӏвыз анылдыр. Атажв йлымамыз зымгӏва лоушва дгвыргъьачӏвитӏ, акӏьа ду гвгӏамылкъьашитӏ, лыхърыгӏвра дазыласдза дыхърыгӏвитӏ. Мшкӏы акыт ахӏ йпны дрылата топ, лачва топ йасуа атажвчкӏвын лыкӏьадыгв апны йхъвмаруан. Заны ачкӏвын атоп анауищт, атажв лтдзычкӏвын ахъышв чкӏвынла йкӏылшвтын, апхӏвыспачкӏвын дызтачӏваз амкъвыба йташватӏ. Алачва топ чкӏвын ащаныкъвала хьышта, ащаныкъвакӏлагьи хьапщта йхърыста апхӏвыспачкӏвын ахъышвла йгӏакӏылрышвтхтӏ. Ауи збаз ачкӏвынчваква йгьырзыджьащахуам, ргвы гӏватӏ атажвчкӏвын лпны закӏ шаъаз. Акыт ахӏ йпа рейша рпны дцахын, рпны йхӏвахтӏ йтоп чкӏвын шцаз, йшалкваз зымгӏва райхӏвхтӏ. Ауасамца акыт ацӏахатӏ, атажвчкӏвын лпны аджвы дшапамаз рдыртӏ. Мшкӏы акыт ахӏвсса чкӏвынква тшабадыркӏын, атажвчкӏвын йлызцатӏ. Лтдзыжвчкӏвын йазаргванта йнагылын йцӏрытӏ: Нына, нына, а нына! Атажв дгӏаджвылкъьатӏ: Йыжвуа, нына, нына, сыпсы зфаз сыпхӏчва чкӏвынква. Йгӏауа дукӏгьи шаъам, ауаса быпхӏа тшкӏвабара дхӏыцнащти. Ас сара мыгӏва пхӏа дсымума, швара тшкӏвабара йшвыцнайуаш? Ауи йшалачважвуз амкъвыба йтаз апхӏвыспачкӏвын дгӏачважватӏ: Нана, нана, срыцщти, йачпара гьаъам. Атажв лгвы йацвымгъдзата тшналрыхъва-гӏалрыхъван: Бцащта, йанбымуазара, – лхӏван даулщттӏ. Амкъвыбачкӏвын дрыцджвыквылтӏ: Шкӏвабара ахӏвсса уыпӏ. Дъамгӏвайсуа йрымажь щахъва дупӏта акъраль сабичва луыхӏвтагылапӏ. Дгӏвгӏвапауата дъамгӏвайсуа йджьарщитӏ. Ауасамца атшкӏвабарта йнадзан апхӏвыспа амкъвыб йтаз дрылцӏын кӏьыдата тшлыркӏлатӏ. Лыжвамашвкӏ йырхъаз ахьапщ ъатлынква йгылаз ахъвацаква йырхъалцӏатӏ, лхьапщ ахв, лхьапщ хӏвынчӏвра, лхьапщ мъа лдари ахвтан йауацӏалцӏан хӏахъвыкӏ йыквылцӏатӏ. Тшылкӏваба дагьийын адзы дгӏатыцӏхын тшылгӏвычахын ахӏвсса гвып дгӏаруыхӏвтагылхтӏ. Дшгӏалгӏвычаз апны лхьапщ ъатлынква рыуа закӏы йызхъалцӏаз ахъваца лхъаштылын днайхтӏ. Ауи йгӏалхъаштылыз лхьапщ ъатлын акыт ахӏ йпа йгӏайаутӏ. Сара ари ахьапщ ъатлын зызбзихауа дзымгакӏва йшзымура, – йхӏван дгылхтӏ. Акыт ахӏ йыпшцӏа-йпшцӏаз рыуа гӏвыджь унашва рзичпатӏ: Ари ахьапщ ъатлын нашвахвта ари акыт апны йзызбзихауа дгӏашвау, – йхӏван йауищттӏ. Акыт гӏвадахь йалаган акыт лагъьдза унагӏвала йнашылуамца йпшгӏатӏ ари аъатлын зызбзихушда хӏва. Ауаса аъатлынчкӏвын зызбзихушыз аджвгьи дгьырмаутӏ. Йцӏыхъвахуз атажви алыгажви йрызцатӏ: Ари аъатлынчкӏвын зызбзихуш тпхӏа дбымума? – хӏва. Атажвчкӏвын дыцӏрытӏ, дыхӏвхӏватӏ, лыбра дахътӏ: Сара ауи аъатлын зызбзихуш дсымума? – лхӏван. Ауи йшалачважвуз амкъвыба тӏырыгъ-тӏырыгъ хӏва йгӏалрыхӏвачватӏ: Сара сашвырпшыстӏ, – лхӏван дгӏарачважватӏ. Аъатлын дадырпшызтын азынкӏ йгӏалхъаштылыз аъатлын акӏвта йгӏацӏцӏтӏ. Щта хӏара акыт ахӏ хӏзынкъвижьуа йхӏырзачӏватӏ, – рхӏван агӏвхъачва гӏаджвылцӏхын акыт ахӏ йызгӏайхтӏ. Ахӏ дгӏарачважватӏ: Щта шваума аъатлын зызбзихушыз? Йацшӏакӏта йырхӏвитӏ: Дхӏаутӏ, зиусхӏан, ауаса уара дугвапхузтын, дызтпхӏу апхъала йгӏамыстабайаз унагӏван ауаса ужвы йрыцхӏахатӏ. Йызцӏу нышвтдзыжвпӏ, атпхӏа дызтпхӏу тацачва, чкӏвынчва дгьрымам, ауаса лыгажвкӏи тажвкӏи йырхъазыпӏ. Ахӏ дазцӏгӏатӏ: Ртпхӏа дпшдзума? – хӏва. Йшухӏвуш ахъата ари акӏвпӏ хӏвата йгьхӏыздырам. Мара зквпхъауата ауыльатта адуней йыкву шкыту рацкӏыс дыпшдзапӏ ухӏварыгьи мцы гьухӏварым. Ахӏ унашва рзичпатӏ: Ласыта афитон ацӏа швхӏвата спата агвжвата дйызгӏажвг, – йхӏван. Атшшва гвыпгьи афитон йацта йджвыквылтӏ, акъвабыз йацуа, атшшва уарида дажв ахъыржвауа йнайтӏ алыгажви атажви рпны. Атажв дырхӏан дгӏаджвылкъьатӏ, йгӏаншазгьи лдырам, йырхьасазгьи лдырам. Атшшва гвып йырхӏван: Бпхӏа дабо? – рхӏван атажв йылцӏгӏатӏ. Дыгьсымам пхӏа, ауи апш уаридадала йсызгӏатшкӏаралуаш, – лхӏватӏ. Ауи акӏвызтӏхӏва йылзымдзыргӏвуа йнашылын лпхӏачкӏвын быжьладзыкӏла дчвыуа дгӏаджвылырган афитон даквдырчӏватӏ. Атажв дыгвъаджьчван атшыгӏвщква афитон йацӏахӏваз рыгъвраква лкӏын дгылтӏ, тшшвсмыргара лхӏван. Ауи акӏвызтӏхӏва атажв хьармахӏ йылдырхӏвахуазйа? Атшшва гвып ртшгвыхв атшыгӏвщква данрырс атажв рыцхӏа дгӏакъаркъьан щамхыла дыргатӏ. Ларгьи лпхӏа длыквыцӏтӏ. Лпхӏачкӏвынгьи лыла дзылзымкӏуа йкӏалчвауа ахӏ йпа дйзыргатӏ. Лара мышкӏы ацкӏыс мышкӏы рыцӏа дгвымхахауа, лчва пшдза цакӏуа дгӏалагатӏ. Акыт ахӏ гвтыхърата йлыквицӏаз дыпнатшытӏ. Лгӏвыджьымса квайчӏва ауква йабаъаху, лыбра квайчӏва ду йабаъаху, йабаца? Лдзамгӏва пхынчӏвазшва йтырасгӏауа йтачӏваз абаца, йабаъаху? Лыпхцӏа пшдза баца цӏахуазшва йахъыкӏьантӏгӏуз хъвахъвахан дгӏанхатӏ, лгӏвыла квайчӏва чкӏвынкӏ аладзыцӏщтра щарда йгӏалцӏла йлашвхатӏ. Ларгьи лаби лани ргвыргӏва акыт ахӏ гӏазабта йлыквицӏаз йгӏалцӏла щарда днамихуа абзазари адунейи дрылгатӏ. Йызхӏваз А.П. йакӏвпӏ, сквшы 20 дыртапӏ, Албыргӏан дауапӏ, асквш 1936 февраль 4 Черкесск апны апрофессор Ломтатидзе ашвъа йанылцӏатӏ. Абари акӏвпӏ йанадзауа «Абазашта» 103-хауа номер хӏаквчважвауата йхӏхӏварныс йхӏмурадыз йахьчӏва. Хӏрадиоаннатор йазыгӏанхахыз агӏамта РСФСР-ла гӏатгара зму артист Эрус Зули йгӏалквынхаз макъымквакӏ йырзалхӏхитӏ, швгӏарыздзыргӏвы ауат. Хӏара хӏытшгӏва радио анатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.